Ida dané titiang sareng sinami. Kadi punika tanjakang riin pamargin sédan Hyang Sadana, né mangkin kawéntenannyané ring Siwaloka atur minayang titiang. Kadi linggih Ida Déwi Sri, duaning sampun kabaos tatas rahina kawéntenan jagaté matangi, matangi raris Ida. Rakan wénten. Kadi sang kalimunan, kadi linggih Ida Déwi Sri, rikalaning macecingak. Raka drué pamekasnyané Hyang Sadana tan sida kajantenan antuk Ida Déwi Sri. Raris ngrura mrika mriki. Ratu Beli, Beli Agung Hyang Sadana Ratu, ring napi Beli malinggih dados makaon makalah saking déwék titiang, mrika mriki rereh titiang Ratu. Nyantos lingsir tan keniang. Kengin pamargin Ida Déwi Sri ngruruh raka drué, nyantos sampun rurug kawéntenan Ida Hyang Surya ngantos nyoryang tan sida taler kapanggih kadi raka druéné. Ya. Raris Ida makarya panyelimur hati. Duaning dahat malami kadi linggih Ida. Ngruruh raka drué tan taler sida katemu. Irika raris makarya Ida sané kabaos panyelimur kayun, gumantinnyané mangda sida ledang pikayuné. Nyantos taler raka drué mangda sida rauh kadi Hyang Sadana. Titiang sangin Ida. Nénten ja wénten sios sané kaanggiang panyelimur kayun Idané ngruruh ngambil Ida Gesing punika kaurik raris kabolongin antuk Ida Déwi Sri. Tempuh angin suara angin. Napi malih risampuné sida puput kawéntenan gesingé sané kabolongin antuk Ida Déwi Sri, katancebang raris ring ulun carik, kaampehang antuk angin, ngulangunin, ngulangunin sang miragiang suarannyané. Nika sunari kucapan. nénten ja wénten sios, punika sané kawastanin kaluihan suara katempuh antuk angin. Inggih punika sunari kaucap ngantos mangkin. Nah. Déwa wara kangen nyingak Déwi Sri. Napi malih saking doh marawat sawang, kajantenan raris antuk Déwa Wara, linggih Ida Déwi Sri dahat sedih, sampun majanten Ida nyantos raka druwé sané tan sida mawali. Raris midartayang. Nah, cening, cening Déwi Sri I Déwa, rasa kaparhyangan mami nyingakin kawéntenan I Déwa rasa sedih kingking kadi mangkin cening. Yén rakané sujati. Tan sida samalih tan kawenangan manira wénten ring swarga loka madrebé pikayun bobab pamekasa parindikan Hyang Sedana. Né jani manira lakar ngaturin ragan I Déwané cening. Sampun mangemasin séda. Sing nyen ada lén cening, Déwi Sri. Anu jegég I Déwa. Rasa kaparhyangan manira cening. Hyang Sedana sing sanang antosang I Déwa. Sawiréh Ida suba nglemasin séda cening. Nah, tuh, ini mati. Listrik. Kang. Karya. Déwi Sri. Nangis sedih. Risampun kauningin kawéntenan raka druéné kabaosang antuk Ida Déwa Wara. Jeg paramangkin tan kadi rasa sedih Ida Déwi Sri Ratu Beli Agung. Ring napi Ratu titiangé mangkin linggih? Raris tangkil ring Hyang Siwa. Ratu Aji Agung, Ratu Betara Sesuunan. Aksi sembah titiang Ratu, rasa pranagata titiang tangkil kadi mangkin. Sedih titiang tan kadi macampuh raris ring rasa jengah titiang, miragi orti titiang, bening titiang lampus Ratu. Balik. sikian titiang. Rasa tan meha titiang ring titiang madrebé nyama sampun reke padem napi sané mahawinan iratu sané pinih wikan. Durus picayang baos ring sikian titiang Ratu. Sira sané ngamademang. Sané banget tunasang titiang. Nénten ja wénten sios menawi ta iratu pawikan, sira sané mademang nyaman titiang Hyang Sarana Ratu. Napi kiwang belin titiang. Samalih yan kamanah antuk titiang tan madrebé iwang ipun wénten iriki ring Siwaloka. Kadi mangkin sampun ipun alampus iratu sané wikan, napi iwangnyané Ratu, baosang ring titiang Ratu Batara. Mawinan ngemasi lampu. Rasa bebeki kawéntenan déwatané riki, tan sida weneng nyurianin titiang. Dados belin titiang sané sayangang titiang, punika né mangkin alampus pinih ajeng Ratu. Ledang aji midartayang. Yan kumentos dados kadi pinunas titiang Ratu. Picayang bebaosan, baosin sira sané mademang belin titiang Hyang Sadana Ratu.